Аммаҕа Олоҥхо ыһыаҕар күүстээхтэр күрэхтэһиилэрэ болҕомтону тарта. Муона чараҥар буолан ааспыт күрэс былдьаһыыларга күүстээх-күдэхтээх, киһи хараҕа туолар көрүҥнээх 15 модьу-таҕа бухатыырдар былыргы төрүттэрбит оонньоомохтуур биэс көрүҥнэригэр кииристилэр. Ким кыайарын билээри түһүлгэ көрөөччүлэринэн ньиргиэн олордо, кумаҕынан толоруллубут алта куулууруллубут икки сэнтиниэрдээх сыарха соһуутугар 30 миэтэрэ уһуннаах биэтэккэ хайалара түргэнник кэлэригэр куоталастылар, Уус Алдан күүстээҕэ мас тардыһыытыгар аан дойду уонна Европа үрүҥ көмүс призерэ, Өлүөхүмэ олоҥхотун ыһыаҕын абсолютнай чемпиона Михаил Гоголев бытааран көрбөккө курдурҕаччы кэлэн бастаата, Бүлүүттэн аатырбыт хапсаҕайдьыт Николай Николаев иккис, Өлүөхүмэттэн мас тардыһыыга Россия чемпиона Евгений Попов үһүс үчүгэйкэ дөрүүлэннилэр. Сыыйа улаатан иһэр ыйааһыннардаах 578 100-130 киилэлээх Амма таастарын үрдэллэргэ ууран иһиигэ, түргэн тэтимнээхтик биэтэккэ кэлиигэ Өймөкөөннөөҕү Олоҥхо ыһыаҕын абсолютнай чөмпүйүөнэ Таатта күүстээҕэ Владимир Михайлов бастаата, Бүлүүттэн Николай Николаев кыахтааҕын итэҕэтэн иккис, Дьокуускай Тулагытыттан аан дойду армлифтиҥҥэ чемпиона, төрүт оонньууларга сөбүлээн кыттар Артем Ветров үһүс бириистээх миэстэлэргэ тигистилэр. Былыр Аҥкыр уонна Моруот диэн Бүлүү күүстээх бырааттыылара байтаһын оҕуһу ким өлөрөн астыырыгар мөккүһэннэр, оҕустарын балаҕаннарын үрдүнэн нөҥүө-маҥаа бырахсаллара үһү. Ол сиэринэн балаҕан нөҥүө 16 киилэлээх киирэни бырҕыыга Тулагы күүстээҕэ Артем Бетеров 16-лаах киирэни 10 миэтэрэ 32 сантиметр ыраахха кыыратан бастаата, Тааттаттан Владимир Михайлов иккис, Уус Алдантан Михаил Гоголев үһүс буоллулар. Былыр-былыргыттан саха киһитэ ыраах сырыыттан айантан сылайбат-элэйбэт, удьуор булчут, син эмиэ ол кэриэтэ 80 киилэ ыйааһыннаах бэрэмэдэйдээх сүүрүүгэ түргэнник аттарыгар аҕалан уурууга куоталастылар. Дэгиттэр күүстээҕин-уохтааҕын сылбырҕатын көрдөрөн Бүлүүттэн Николай Николаев бэрэмэдэйин түргэнник аҕалан бастаата, Таатта күүстээҕэ Владимир Михайлов иккис, Уус Алдантан Михаил Гоголев үһүс үчүгэй көрдөрүүлэннилэр. Үйэттэн үйэҕэ ханна даҕаны сэниэлээх күүстээх-уохтаах киһи ытыктанар, албан аата суон сураҕа киэҥ сиринэн иһиллэр, 130 киилэ ыйааһыннаах сымара тааһы ыраах илдьиигэ Саха сирин оҕолоругар ыытыллар Эрчимэн Бэргэн сэттэ төгүллээх кыайыылааҕа Амма 22 саастаах кэскиллээх ыччата Гарри Движков 130 киилэ ыарахан ыйааһыннаах тааһы 138 миэтэрэ ыраахха тиэрдэн бастаата, биир дойдулаахтарын уруйдарын-айхалларын ылла. Владимир Михайлов иккис, Артем Бетеров үһүс үчүгэй көрдөрүүлэннилэр. Айылҕаттан туруору күүстээх, 181 сантиметр үрдүктээх, 125 килоны үктүүр ыйааһыннаах, Бүлүүттэн төрүттээх уустаах Таатталар күндү мааны күтүөттэрэ Владимир Михайлов иккис олоҥхотун ыһыаҕар абсолютнай кыайыылаанан таҕыста уонна 400 тыһыынча солкуобайдаах сүрүн бирииһи модьу илиитигэр тутта. Саха сиригэр хапсаҕайга Аан Дархана Николай Николаев Бүлүү иккис, Армлифтиҥҥэ аан дойду чемпиона Артем Ветров Тулагы үһүс миэстэлэннилэр. Бэйэм бэйэбэр хомуллан, бэйэм бэйэбин настройкалааммын. Амма хайаларыттан Амма өрүстэн күүс көрдөһөммүн, бэйэм бэйэбин настройкалааммын. Кыаҕыламмытын хомунаммын кииристим. Бастакы көрүҥкэниттэн уже уже маарта бастакы иккис үһүс миэстэҕэ Онто хаам решающайга улахан киирсиигэ бэйэбин 120 бырыһан тураммын ууран туран кииристим. Былыргы күүстээх-күдэхтээх өбүгэлэрбит төрүт оонньуулара кэскиллээхтэр, инникитин сайдар аналлаахтар.